Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì we. Vchuq ni mèpvng Yesu nø Pita, Yaku nvng angnv̄m pè Yohan shø̄ lò nø vháng we shìgùng svng angmaq wawa rvlàngá mì. Wekvt angmaq mv́rdv̀ngø ang nø shø̀ngshvng tiq mv̀rshv̀m vmvtná mì nø ang mv́r nø nv̀m dø shó lú ngì. Ang bèlaq rì gø gálòng døni mùngá mì. Wekvt Moshi nvng Eliya di daqì nø Yesu nvng kàshø̀n we koqcv́n vshø̀m pèí yà ngòe. Yalòng nø kàgvp anglí taq shø̀n yà ngì we Meshia nø kàngpè Gvray í we svng dvtan daqà we íe. Pita kà tv́ngshì nø Yesu svng, Vkàngpèá, yayv́ng nøngmaq a lì lòng nø shvlae. Nà èwv́mshì nìnø ngàí yayv́ng shìyvt vshø̀m lòng, nà dvpvt tiq lòng, Moshi dvpvt tiq lòng, Eliya dvpvt tiq lòng wvngvtnò nøng a lòe. Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì we nø dvzv́r vshø̀m pè svng wa nøtshǿm dvzv́r we mø̀í nø koqcv́nrì mèpvng dvpvt angmaqò bv̀nlì rì dvpvt tvlú dvgǿshìlv́m dvpvt íe wae. Pita wedø shǿn mv̄nshì la ngí shór we rvmøt tiqpùí angmaq svng dvkøq daqà nø rvmøt vdòng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, yapè nø ngà vtvngshaq nøtshø̀m nø ngà shóngshø̀ng we ngà cè pè íe. Ang kà ètánøng wae. Shìgùng kèní angmaq yøtshì daqì dvgvp Yesuí angmaq svng dvká mò nø, vsvng angcè pè ngà nø shø̀ng yv́ng kèní vrá mvzul long dv́ngte namaqí èyv̀ng bǿshà lòng vsvng tiq gǿ svng gø mèshø̀nnøngni a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m svng oqà.